mga kabukid. Aniya, padayon sa mga kabukid, mga kabukid. Maghinlo. Ay, para kuan. No? Dali rin mga kabukid kay capture man na ito gamit. Abot mi rito kabukid. Oh, para ining mga lupi diri maklaro. Ako ra iko ang garon. Makuha na ni unya. Ako na po ni ipakita sa inyo akong nalityuhan. Oh, sige mga kabukid, padayon ko mag limpyo. God bless you. Bye-bye.